بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Jamadil Akhiror 6 tarík, 1442, 19 tarík Januari 2021. Añárar muntún emarjensi aiccí, walekin kúcir hóbor loi aiccí tuáñralla. Beca beci dhoóñr neemot aijja Allaye dase añáralla fáisala goijjé, ze fáisala añárattún 1942 mazé gorá foitto, híyan aijja aiyér incállah fáisala óiye. Híyanor kúckhobori loi añí añárar muntún házir óiyi. Aijja Ruáingga ókkol dorbador fura dase duniyar mazé 3 miliyon manúic, aró bolke beci óibo, duniyar kuna kuna ói giyé goi. Bangladecor mazé 13 lak manúic, héndilla oinno oinno zagat añára Saudi Arobor mazé 3 lak así, héndilla Malaysia asé, héndilla Pakistan asé, duniyar kuna kuna 3 miliyonor uore uore añára Ruáingga ókkol entecár ói giyé goi. Borma gormentor zulum, Borma gormentor nainsafi, Borma gormente dase añárar maa boinaindóre rep goijjé, añárar siyasotdan ókkole, añárar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkolore ítara kotole am goijjé. Híinor bodoulot añárattún dec sári oinno oinno kantrir mazé fana hísafe zoi foijjé. Tóile aijja 18 tarík Januari 2021. Tóile aijja 11 baze, 11:30 baze, onorár loi Mog loiyaré Rengunor mazé fura intarnecenal lebelor mazé uggúa boitók óiye, zibár mazé fura duniyair midiya ókkol híyanor mazé aiyaré cis híyanor entezar accíl de, entezar kúci tará bekkúne hásil goijjé. Ziyánor mazé Mog adde Borma 18 tarík 2021 Januarir 11 baze 30 minitor mazé, 11:30 baze Mog loiyaré adde Ruáingga loi ekkán endilla hagos óiye, ziyán añára aijja abadul abad koum dinúa añára zomin híyanor mazé girós boni asé de híyanor fáisala óiye. Ruáingga koumor murubbi adde Mogor murubbiye ettefak híyanor mazé duniyar mazé deklar gorí félaiye. Añí onoráre aijja híinor egrimentor zin hagos asé, íin onorálla di feçáir. Ingilícor mazé adde Bormísor mazé onorá híin foriyaré, etminan óiyaré, kúci záhir gorí, Allar hañsé sójida foriyaré, añárar zibá lidar, añárar injiniyar U Taher sáb, héçe híssadar accíl, híbar híssadar, añárar injiniyar U Taher sáb, híyanor uore egri óiballa, aijja bout din lóti híyanor uore kucíc ókkol gorí, aijja 18 tarík 2021 Januarir 11 baze 30 minitor mazé onorár kúckhobor híyan fáisala óiye. Híyan aijja añí onoráre borfur entezar accílam de cis híyanolla, híyanor zani añí añár ustad injiniyar U Taher sáb loi añí loi kontek táke hámica. Tóile tolla añí hon hálotor mazé, hon októr mazé Arkanor zominot Borma gormentor fáisalar uore añárálla ki ór ki noór, híinor uore añí 24 gónta nozor rakí de tolla aijja añí onoráre kúckhobor híyan dito aiccí. Walekin añár Ruáingga koumor izzotdar manúic ókkol, mozlum gorib gonda ókkol, mozlum ar maa boinain ókkol, onorá bekkúne Allar hañsé sójida foribá. Ehón hagos híyanor mazé onorá fori sailé hoi faribá, hér honó nam no diyaré, honó kissú no banaiyaré, illa Ruáingga Taigonza diyaré, Naigonza diyaré, Arkanor zominor mazé ziín farat asé, íinoré Naigonza di felon, ziín IDP kemot asé, Bangladecor kemot asé, duniyar kuna kuna Bormar mazé, Borma gormentor zulule foñsi goi de, íinoré zar zar hók tare tare diyaré, zar zar zominor mazé te zon goi. Yián óiye de añárar sobse dhoóñr fáisala. Duniyai yó yiánor entezar gorí accíl de. Yurop, Amerika, Esiya, Khalij, añárar de asé, OIC óti loiyaré, Umamul Muttahida óti loiyaré, bekkúne yiánor entezarot accíl. Allaye de asé aijja 18 tarík Januari 2021, 11 baze 30 minitot Allaye híyanor fáisala goráiye. Añára beca beci kúci, hodor behód kúci óiyi, onorálla hagos di di híin, onorá bakaida inti niyalaiyaré onorá zare zare foóñsa forer, zere zere foóñsa forer, eçe foóñsaiba buli aca gorí. Tóile onorá bekkúne miliyaré añárar injiniyar U Taher sábolla, híbar dóil murubbi añárar koumor bútore aró beci beci bonibálla, beci beci banaibálla, Allar hañsé foriyad goró. Zibáye nizor matár modde kofon bandiyaré Bormar bútore táki, Borma government loi kanuni cokolor modde, Bormar constitution or bútottún, Bormar kanunor bútottún tíyaiyaré, híbaye aziya bout bosór lóti mukabela goijjé dé, aziya híbar mehénnot, alhamdulillah, summa alhamdulillah, kamiyab óiye. Tóile onorattún aziya híballa hondilla gorí dua gorá foribó. Híbar matár uore beci dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol guzoijjé. Añí hámica bele contractor hísabe híbaye ziyán tuar, añí yó híyan tuaidde. Hétolla injiniyar U Taher sáfor moidan ziyán, añár moidan ó híyan. Híbar ziyán rasta híyan añáró rasta. Hétolla híballa añí contract accílam dé hétolla Bormar bútore honó októr modde ki halot, añáráre, añára honódin Borma government sára honó duniyar añára muhalef no goríyum, no goríyum. Borma government e añáráre zulum goijjé, Mogore muntu diyaré zulum goráiye, Mogore power diyaré añáráre zulum goráiye. Hín Mogor bútore zin, añárar bútore zeén tabbe adde dalal asé, endilla Mogor bútore yó tabbe adde dalal asé, nái de no. Toh tabbe adde dalal hínore diyaré Mogore añáráre zulum goráiye, añárar zaidad, zomin hári loi félaiye, incállah añára hín bekkún borfur zar zar ciste de faiyum de yíanor itminan óiye, incállah hín añára loi faijjum. Tóile yar baade yó añí onoráre yían hoiyum, ó Rohingya ókkol, añára de kúci óiyum, kúci óiyi, Allar hañsé fana yó magiyum, Allar hañsé sójida yó foriyum, Allar hañsé toba goríyum, Allar hañsé toba goríyaré, Allattún añára fana magiyum, añárar zominor modde añára wafes zai faribán. Walakin añára zetodin foijjonto Arkan zominot táki, kiyamot foijjonto añárattú takot, añárar dua, añáralla forze ain. Mane, Mogottú zedún party asé, Mogottú zedún army asé, Mogottú zedún commander chief ókkol asé, héttin aró beci añárattú tabur kiyá, añára Mogottún aró hom de hétolla. Mog añárattún aró beci, añára Mogottún aró hom. Moge military banaiye, army banaiye, commander chief banaiye. Ó Rohingya ókkol, ar 2012 Junor 3 tarikor baade lóti onoráre hotá yían hoó zadde, añárattú honó duniyar táibolla lalci nái, honó duniyar doulotolla lalci nái. Añárattú yíanor uore lalci de, ar zominor modde añára hókdar bonon yíanor lalci asé de. Aziya ziyán agreement óiye, yíanor modde añára Rohingya de híyan kobul goríyaré luwa foijjé. Yar baade héçe hodún corut coraiyot ókkol diyé, onorá son, fori son. Añárar Arkanor zominor modde zedún doulot asé, hínore Borma government e mone hoó de goríyaré estemal gorí no faribó. Añára dinúwa koumor ejazot loiyaré, muwafek loiyaré, hínor duniyar zedún company loi agreement gorá foré, etará koum idinúwar agree óiyaré gorá foribó. Híyano leká asé, eçe onorá son. Mane, tóile añí onoráre yían hoiyum de, onorá dua goijjó, Allaye kamiyab goijjé, onorá sugor fanir bodoulot. Walakin Allaye hoiyé de híyanottún onorá no háñtiban. Ki, akseriyot kafer mullukor modde musolman táke de tarattún asbab hámuke toiyar gorí raká foré, 24 gonta toiyar ói táka foré. Noóile hítara honó októr modde bigori zaiyaré akolliyotore ki goré, zulum goré. Mane, hétolla onorá incállah añáráre bacon cóor loi zargói, oçé loi zargói, incállah añárar zominor modde añára zai faijjum de yíanor tawakku óiye, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yar baade añí onoráre hoiyum, añárar kissú alem ókkol, añárar kissú báfa óiya sinta goríya ókkol, añáráre Joziraye Akhdar ziyán de asé, Arobor modde faiyé, híyanor modde loi zaibálla, añárar kissú madrasar mudir ókkol, kissú alem ókkol miliyaré, híyanor modde faram baraibálla kucíc gorér. Añí onoráre azzur gorí aroz gorír, moulovi sáb ókkol. Onorá madrasar mudir accíla, koumor uore hókumot goijjíla, koumor uore dictidari goijjíla. Saudi Arobe añáráre neemot dil de hín, koumor hañsé no foóñsaiyaré. Saudi Arobe añáráre foigam dil de hín, añárar hañsé no foóñsaiyaré, añáráre Saudi Arob rakíba buli hoiyaré zine foigam dila, mudura ókkol. Onoráre hoóidde, ba, Joziraye Akhdar modde añáráre loi zaibálla. Zeén niki bacon cóorot Bangladece loi zadde añára matir, tóile ore Akhdar híyaba modde ki asé? Kissú nái. Sairó dhahotti doriya, onorá híba modde loi zaibálla, zin onorá koumore faram fura gorábor. Bakaida special nam só ai zaibo goi tuáñrar. Ar zulum no goijjó, bout bosór goijjó, madrasar mudirgiri goijjó, yar baade Pakistan sofor óila, 18-19 bosór táiyar aiccó, abar óde óde, kiyá tuáñrar din zomir mori giyé goi, ó moulovi sáb ókkol. Hodúne bilkónor modde gór bandor, koumor namor modde foicá hamaiyaré. Onar nam no dóri rai, onorare icára gorí hoóidde. Tuáñra añáre sinó, añí Háfez Solimullah. Aññí añár fuaré yó eri nodi, añár baforé yó eri nodi aññí. Koumoré ar zulum nogoríba. Zodi nofaró de óile nomati táko. Koumoré Arkánor zominot foóñsaibálla kucíc goró. Oinno oinno kantrit adde oinno oinno dhiyar modé foóñsaibálla zetará kucíc gorór, tuáñraré koume eri nodibó, yían yad rakíba. Arkánor zomin hoóde yían ekkán doulotor ekkán ki? Karhána yían. Ó Ruáingga ókkol, onorá zano, Arkánor zominor modé cúna, candi, mane diamonds, tel, gas furaiya. Walekin híinoré kontrol goríbolla Borma gobornmente kene Mogoré zulum gorér, kene Ruáinggare zulum gorér, cúdu híin háibolla. Aziya alhamdulillah, Allar borfur rahámot loiyaré añára cisiyanor uore egri óiyi, añára dinuwa koum. Aññí onoráre age beca beci tokorilor modé asé. Mog adde Borma zettór modé ettefak óiyaré mili zaibogói, héttor modé Arkánor zominottú Borma gobornmentottún kúci kúci noli zai foribó, aññí hoilam. One, incállah, karibor modé nela foribó tarattún. Kiyá? Duwá koum milon mani uggúa takot bonon. Uggúa takotor muúntu ar uggúa takote ki ói nofaré? Tar gór eri diye aiyaré añár góror modé de takotwar boni nofaré. Étolla aññí onoráre hoiyúm de, onorá meherbani gorí Baharul Akdaror modé loi zaibálla manúic zetará kucíc gorór, íinoré onoráre enzar diya giyé. Endilla Bacon Sórot zaibálla zetará toiyar óiyon, onorá Bacon Sórot no zaiba nar, añára Arkánor zomin boi de yíanor fáisala goró. Óine ze, tóile Allattú dua yó goró, yar baade añár hodún bái ain, añárar self defense goré de tarar uore hoto boro boro elzam ókkol dedde. Ó duniyair nakis insán ókkol, forikká tuillílam añára, forikkáre añára zulum goijjí, forikkáye hoóde, forikkáye zeto zulum goijjé, hátarar fet falibálla añárattún híin hári hári luwa forer hoóde, forikkáye hoóde dhahaiti goijjé, añárar fua hári loiyé, nogoríba né? Tuáñra forikkáye tuáñralla buli kofon bandi murad goli Borma gobornment loi mukabela goijjé, tuáñra ítarare bát no do, faní no do, bou no do, tuáñrare zulum no gori hare goribo? Ói Ruáinggar dhahaит ókkol, Ruáinggar dalal ókkol, ziíne social mediar modé mator. Ya ziíne añárar matát kofon bandiyaré Borma gobornment loiyaré ki self defense gorér. Hoóde ítara hoóde dhahaiti gorér, ítara hoóde zulum gorér. Hone dibo, asmanottú Allaye thapkai dibo niki? Hátti diya foribó, tuáñr koumottú bajet íba diya foribó. Ó Ruáingga ókkol, Ruáingga dalal ókkol social mediar modé mator de. Eé? Lamba lamba dari loiyaré, ziíne mator moloi buli hoiyaré, kiyólla mator de? Eé? Tuáñr bafor dinna doulot asé? Ítara endi loiyaré hóroc goriyaré, ítara Borma loi fait goríbolla? Ítara murar modé zugore hábar, fukore hábar, mane morer, furer. Tuáñra tarare bát no diba fait bori? Tuáñra tarare hór no diba gairolla? Tuáñra tarare kofon no diba moribálla? Tuáñra duniyar kuna kuna zaiyaré aram goríba. Hítara dá zaiyaré murat zaiyaré moribó. Tuáñrar faisala yián niki? Ó bezomir ókkol, magi hoiya ókkol. Duniyar maincór muúntu aiyaré nizor izzot, nizor aburure nilam goré de dalal ókkol. Onoráre hoóidde, abadan, onorá mukór modé thala lagai félan. Eé? Onorá ziín añárar manúic Arkanor zominor modé self defense goríbolla kofon bandi laimmé, zare sáza diya foré tare sáza dibo, zare bukot lowa foré tare bukot loibo. Kiyá? Dalal beci de tolla, tuáñr dóil dalal héçe yó asé tolla. Mane, duniyar modé asbab sára honó uggúa self defense duniyar modé ojudot tái no fare. Hétolla Allaye Kuran Corifor modé hoódde, بسم الله الرحمن الرحيم، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Mane ze, onorá ayat íbar torjuma goró na há. Ó Ruáingga ókkol, ziín moloi boniyaré koumor dilor modé de asé naforot ókkol foida gorí dór, hétararé hoóidde cóitan ókkoloré. Moloi lebas findiyaré cóitanor dalali goródde, cóitanor wokaloti goródde, tararé hoóidde. Mane, endilla ar no goríba buli acá gorír. Eddúror modé ar uggúa part sab zai. Zibá añárar zuban, añárar elóm, Ruáingga zuban, zibáre Hanif script buli hoó. Tóile añárar zuban ibá alhamdulillah ehón beci beci urujor modé aigiyé goi. Aññí goto tokorilor modé hoilam, fañs barat gorí sair barat ibáre kobul gorí felaiyé. Yar baade aññí añárar zuban komitir zimmadar ókkol, zuban komiti aziya ektelafot foóñiccé goi de tokriban Muhorromor ahéri loti. Muhorromor cúrur modé komiti abar tockil dil, Mustakar góror modé. 2000 Muhorromor ahérir modé komitir hélaf, sekretari adde sodore hélaf goríyaré komiti entecár gorí felaiyé. Akseriyot adde akalliyot, akseriyot emmikká ói giyé goi, tará sairjon emmikká ói giyé goi. Mane ze, Onará fotó soón, tará sairjon honnúa honna. Molana Selim sáb, Busidongor. Nur Alom, Nur Alom hoó de íbare tuáñra no siniba, híba Nakkasa bazaror mazé fan bisi dé íba aré. Nur Alom óiye de íba Añtifarar aviationor director Muhammod Nuror baf, híbare hodúne hala bilai hoó, ar hodúne de asé hala kutta hoó, ar hodúne de asé íbare hala boda hoó, íbar nam bicí asé. Híbaye zuban komitire Moloi Solim adde Nur Alome kobza gorí felaiyé de kiyá? Ítarare yíanor uggúare secretary banai giyé Nur Alomore, Solim Moloire de asé rois banai giyé. Tóile ítara dini zonore Ari Anuar sáb íba uttoror, Molana Abdul Hamid sáb híbaye miliyaré ítara dini zonore bol diyaré zubannare kúb gorí felai. Mane aziya foijjonto 1 bosór 5 mac, 6 mac soler de októt zubanor honó ujud nái. Zubanore endilla gorí entecár goijjé de. Zubanor komiti íba ehón honó mikká nái. Kiyá hoilé zubanor komitir mazé dui part, tará sairjon ek part, ar añára accílam de 13 manúic. Mane 13 zonor mazé añára ancto zon ek mikká, mane tará sairjon ek mikká. Añára no zon ek mikká, tará sairjon ek mikká. Tóile taráre boibálla bicí bicí dawot ókkol dilam, tará boibálla toiyar nái. Tóile añárar Nur Alom hala bilai zibá hoó, héte añárar de asé youth ókkol, horé horé ki gorér no gorér, zubanor uore héçe zaiyaré de agottí zai fotó mare. Soó onará fotó yían soó na. Mane, kiyá de nam hábar dua de añí Muhammod Nuror baf. Muhammod Nuror baf boniyaré tuñí zaiyaré Muhammod Nure koumore kotol goijjé de yíanor juab di faribá? Ói hala bilai, toré hoóidde. Tuáñr fua Muhammod Nure koumore crime goijjé de, koumore zulum goijjé de, koumor namor mazé yíanor juab di faribá? Tuáñr fuattú fusár lo. Muhammod Nurottú fusár lo. Rohingya Foundation íba horé fusár loicó? Íba to furai giyói. Rohingya team bol kélar Malaysiar mazé. Furai giyói. Kiyá? Tuáñr fua Muhammod Nure híinor uore doulot hamail de tolla. Mane, ín duniyaiye zani faijjé hótom furai giyói. Te tolla hoóidde, Nur Alomore adde Moloi Solimore hoóidde, fouran tuáñra maincór uore elzam no diyaré, fouran komitir maincór loi boithok goró, noóile an koribor mazé komiti declare gorá zaibo, tuáñra komiti hísabe honó duniyair mazé estemal no óiba, tuáñrare mana gorí diya zar. Yar baade oinno oinno zagattún elzam ókkol der, hoóde Nur Muhammod Kulungi, híbaye hoóde Nur Kaid eggúa niyalaiyé, ar eggúa Malaysiattú ki nam hoiló, Nur Muhammod Kulungir cágirid, híbaye hoóde zuban loi endilla endilla gorér, manúic íbar nam no zane bái. Almuhim, Nur Muhammod Kulungi hoóde íba manúic honnúa tuáñra sinó? Ói Rohingya ókkol, ziíne Nur Muhammod Kulungir uore elzam dór, ítarare hoóidde, Nur Muhammod Kulungi hoóde íba Rohingya zubanor, zuban komitir uggúa zimmadar accíl de manúic. Zibá Nur Muhammod Kulungi Nur Kaida niyalaiyé. Híba óiye de zuban komitir uggúa zimmadar, kabel uggúa zimmadar accíl. E Nur Alomoddin adde Moloi Solimoddin zubanor hísab maigger ar Nur Muhammod Kulungire niyalai di félai de, tará Nur Alom adde Solim Moloi sáb. Mane, kiyá hoilé Molana Solim sábe ekkán añár namor mazé 2 minit 7 sekend ekkán kilip niyalaiyé. Onará kilip fán fúni soó na. Ki hoódde yían añí kilip di feçáir onarlla. Háfez Solime zedin hotá hoói aiccé, beggín misá hotá. Ekkánor uddá asás nái. Ettolla añára juab no di. Juab diya foredde óile, híinor juab asé, híinor juab, edde asé komiti mitin óibo de, mitinor mazé juab beggín diyum. Toi híbattú zen social mediar mazé elan gorá foribó 32 muluk, añárattúno gal asé. Híbaye zuban komitir sodaroti loibálla beci cesta goijjé, cesta goijjé de hétolla. Íba sodaroti no faiyar edin gorá foredde. Hatta ki íba sodor no boni no faribálla buli añárattú de asé kanun uddá fas gorá foijjé. Rohingya zuban no zane de híba komitir, zuban komitir kolidi membar ói no faribó. Hoiyóre goto mitin Mustak báir góror mazé yían fas gorá foijjé de hétolla. Toi íba zettót mazé sodor boni no fare, yíanolla buli de asé edin cótani cúru goijjé de. Toi yar baade híbaye arekkán hoi de asé yar age hoil de, híbaye 30 Jun de asé hári loi felaibálla saiyé. 30 Jun de asé híbaye hoiyé de no, híbaye banaiyé de no, híbar honóttu, híbar honókkan ada ere nái. Yar mazé zuban komiti asé. Abdullah Muzaher morhumor góror mazé íballa, íinolla uggúa de asé komiti banaibálla buli de asé beci hoiyé. Yá íbattú komitir sodor bana foredde. Honó komitir sodor zettót boni no fare duniyair mazé, íbattú uggúa 30 Junor komiti banai sodor bana foredde, hétolla de asé íballa komiti banaibálla beci zor diyé. Kintu beggúne fas óiye de, ere zedún manúic accíl Abdullah Muzaher sábor góror mazé, beggúne hoódde na, zuban komitiye íbare salai loi zaibo, alok, alok de asé komiti banano foribó. Toi íba yar yó sodor boni no fare. Tóile social mediar mazé, ótolla social mediar mazé asé lenda gorá foredde, keéngorí lenda goré, ekkana sai, íba yó sób, añára sai, social media hoó de íba ekzonor zaga no, añára yó mati zani, no mati deri etodin. Tóile thík asé, hondilla gorá foredde gorí zo. Tóile kilip yíanor mazé hoódde, añára hoódde aziya noiya kanun uggúa tockil di, zibár mazé Ruáingga zuban no zanile híba komitir mazé honó zimmadarir hissá loi no faribó. Yían goijjé de kiyólla, añí Ruáingga zuban héttor mazé no cíki. No cíki de añí mosrufator mazé accílam, añí oinno oinno ham loi bicí mocgul accílam de tolla. No cíki, añáre zettór mazé koumor maincé bicí sar, dekér, ibá de háilla bínna zodi ibá zomin, komitir zimmadar zodi boinne de óile, sodor sekretarir zodi zimmadar ibá loiye de óile, añárattú de zarra zarra faje manúic abar dolo felibo. Ibá de manúic honi goré iri no de, añára sudda háñti goijjí de koumor de asé, fanna kitab likíyum buli hoó zin, kraim ókkol goijjí zin de asé, koumore duka di, yar baade WhatsApp banaiyum buli hoó zin duka di, inor isab de loi felibo, héen hoiyaré, hítara kanun híba nafez goijjí de hoótte, Mustakar Garat, 1441 Muharramot, añára ziba komiti tockil di íbat. Tóile abbar íbaye nize ude zubane lamai dedde, hotá yían onora funi faribá, yían onora funo. Mane, tóile tolla hoóidde, Nur Muhammod Kullungi edde, ar uggúaye zin zubanor uore ham gorér, híinore nozor dibar agottún onora Nur Alom edde Solim Moloire, Nur Alom Halaboda ziba asé, Nur Alom Halabilai. Hítare onora fusár lon, onora zedún zuban zano de manúic asó, onora milto aile motor fusár loiban de. Onora tuáñra de zuban komitir sodor edde sekretari accíla. Tuáñrare komiti zetará tuáñrare sodor edde sekretari banai, hítarare tuáñra isab dila, hítarare tuáñra boithok goijjó, hítarare aijja tuáñrar komiti stop ói giyé goi de 1 bosór 5 mac. Ér bútore tuáñra zuban komitir namot keéngorí solor. Hítara zuban komitire muntu diyaré tarár fet faledde. Mane, tóile tolla añí onorare yían hoiyum, zedún maincé Nur Muhammod Kullungir edde ar uggúa maincór namor mazé foriyad gorór, ítarar uore elzam ókkol lagor, foila cúrur mazé onora Nur Alom edde Solim Moloire, edde asé Moloi Abdul Hamidore, Kari Anuare fusár loizo. Ítara hondilla gorí haini goijjé de. Kari Anuar edde Moloi Abdul Hamid, ítarar sapotar. Nur Alom edde Moloi Solimor sapotar. Mane, noóile Kari Anuar edde Moloi Abdul Hamidore hoito hoó. 2011 mazé komiti tockil diyé de. Héçe borpur mehennot, borpur takot, hone diyé fusár loizo. Ítarar bútore zodi zarra bor iman asé de óile, ítara hámaká hók hotá hoibo. Héçe bóle abar añáre komitittú niyalai diyé, engoiyaré Solim Moloi edde, añára Nur Alomma, ite de asé more bóle komitittú niyalai diyé, engoi, hagos ekkán niyalaiyé. Asé tuáñrattún hé keñc asé né? Ze maincé arekzonor de asé, hosara de asé, cata fore. Ói Nur Alom, tará hoóidde. Tui maincóre ek hozar buzós buli hoór. Solim mare hoóde añára, añár héçe hána hodún hána hábai, kiyólla hábaili de? Tor izzot baráibella? Ki hábes Solimore de asé, ente hábaili de? Ó begairot, tui maincóre kiyólla hoódde hotá hín? Zedún maincór loi hotá hoós, bekkúnor muúntu galali gorí ar hotá hoós. Kiyólla galali gorédde maincóre? Hé? Ói nacis, nafak insán. Kiyólla galali gorédde maincóre? Hé? Maincór muúntu hotá hoibar somot galali gorós. Tor góror mazé hána kiyólla hábaili de? Izzot loibálla? Hábes Solimore kúcamodi gorí tuáñra kiyólla loi zaite de? Enne? Hé? Hábes Solimore tottú hábaibálla eddur takot asé? Hé? Hábes Solim mehennot gorí há de. Honikor hórati edde zokati foicá no há. Tui de ehóno takot diyan hórati gor uçá, hé? E Nur Alom, kiyólla hén hoódde, ín no hoi, uzu hén hoósi na hotá. Sur goijjódde, duka diyódde, ín hoósi na hotá. Hábes Solim zodi komitit no aile, mitinot no aile, Astar Hamid zodi mitinot no aile, Hafizullah mitinot no aile, Moloi de asé Faruk mitinot no aile, Moloi Iliyas mitinot no aile, tuáñra mitinot boiba, hálloi boiba de? Manúic de zore nai ar, boiba de hálloi? Kiyólla hén gorédde? Hé? Hén no gorí aré uzu uzu mitinot boile bosgái. Tuáñrare etodin thaim dilam, komiti banaiyum, komiti goijjum en hoi aré. Tuáñrare enzar dilam, Moloi Solim, misá hotá zedún hoiyós ín bekkún eçé asé. Sóoli raikkóm mui misá hotá. Mane, tuáñr misá hotáre tuñí keéngorí kammel goríba de, aiyaré goró gaiyén. Solim Molore hoóidde añí. Nur Muhammod Kullungi Moloi Hanifor cagirit no. Moloi Solim Moloi Hanifor cagirit. Moloi Solime zodi Moloi Hanifore no mane dóile. Ekom, duiyam, tinam. Zin leikké ín Nur Alom loiyaré, Halaboda Nur Alom loi, Moloi Solim loiyaré mon mani leikké de, Moloi Hanif Rakes sábe mana goijjé yián. Híyar baade yó leikké de tará. Tóile Nur Muhammod Kulinge gorédde yián ki ete dhoóñr óil? Solim Moloi adde hala kutta, hala boda ete goijjé de yián ki dhoóñr noóilo? Ete de asé maincór bodnam goré, maincóre galali goré ete. Tóile undi fuaye Malaysiattún fura Ruáingga koum, 40 lak koumore kotol gorí datti zalaye woton Malaysiaye zolil gorí tare hínti niyalai diya hoijje, niyalai diye tare. Mane Ruáingga project, ete hoódde hoódde duniyaire dahádde. Hoçé yián Ruáingga project? Bonkela team, Ruáinggar Bonkela team hoçé yián? Ó Nur Alam, tor fuattú usa loi za tui. Koumore besa kina beci asan no, asé muckil asé koumore besa kina goronot. Mane, ankarib bekkúnor hísab aij ói foribó. Etolla Nur Alomore tora aziya mana gora zar. Hono maincór muntún tui zuban komitir sodor hísabe Moloi Solimore mana gora zar. Hono duniyar muntún zuban komitir sodor hísabe Nur Alomore mana gora zar, tui zuban komitir sekretari hísabe estemal no óibi. Mane kiyá? Tui sekretari nai, Solim Moloi sodor nai. Tuáñra de asé golot goijjó, agottí in komitir maincóre hísab dogai. Hísab diyaré tuáñra zodi waki hókot asó de óile, tuáñrare bakaida sodor adde sekretari raká zaibo. Zodi no de óile, zolil ówa foribó tuáñrattún. Óine, zubanor kitab, first class kitab likiba buli hoiyaré. Koumore zin duka diyó tuáñra. Horeca fani loiyaré zin duka diyó. Dui kelas kitab odda mukammel no goró. Híyar baade Nur Alomor fua Muhammod Nur, Are Visionor director. Ete hoódde añára online hoóde university goríyum, ki loi goríba? Tor bafor duka hín loiyaré goríbi de né online university? Ruáinggare de asé aijjó dui kelas kitab di no faródde hodún koum. Mane, ze manúic íne nizor zati foicá diyaré zubanore mumikká baráiballa kucíc goré, tare bóle niyalai dibi lete, Nur Alom hala hoda ete. Tui keéngorí niyalai dibi? Tore zetará sekretari adde sodor banaiyé, Nur Alomore sekretari adde Moloi Solimore sodor banaiyé, manúic íne bóle tará niyalai diyé. Kiyólla niyalai diyé de tui, tore pabar yián hone diyé? Mane, íbar nam híbar uore, zubanor uore keraim goijjé de hín ekká hísab gorí dibar age cina gottún. Etolla tuáñrare mana gora zar. Aziyar baade Moloi Abdul Hamid sáb, Qari Anwar sáb, duniyar muntún uzu uzu izzotor sáte Solim Molori adde Nur Alomore tuáñra zin joraim gorá baiyó, hínor hísab di félogai, tuáñrare óri diya no zaibo Moloi Abdul Hamidore adde Qari Anwar sábore. Kiyá? Moloi Solime monmani goijjé de híyan, Nur Alome monmani goijjé de híyan, koumore zanai di félo Moloi Abdul Hamid sáb, Qari Anwar sáb, in onorar hoó zar. Eddúror mazé añí fura koumore yiánor foigam diyum. Endilla Moloi Solimor dóil adde Nur Alomor dóil zaga bozaga, kisim kisim faáñr mazé zalem ókkol boi boi roiyé. Kúb gorí háiballa. Honó ekkán cis ói aiyér, híyanore kúb gorí féliballa. Híyanor girós kuwalaiballa. Hínore hótom goró onora. Hínore saza do onora. Hínottú onora bason. Hínore onora dahái don. Sur adde dahái diyan tare zanai don. Mane, hétolla onora de ettefak óiya foribó. Onora incállah koribor mazé zominor mazé foóñsai fariba. Añára bekkún zominot zai faijjum. Onora bekkúne Allar hañsé sójida foriba. Honó zalem, honó dalal, honó tabbe, onora kodor no goriba nan. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.